Ratou mai dau vata tiko ena bogi nikua, veitalanoa tiko na kena bibi na marama ka vaka sara tale ga kina kei ira na noda isolisoli. Ia saravi tiko ni tikina oya e levu sara era lomatarotaro kina. Ai, koya gona kua ni guilecava na veika era sa dau sotava tiko na gauna oqo. Nodra dau vakasaurarataki na marama kei na gone se na nodra dau vakalolomataki. Vinaka, vakavinavinaka vakalevu sara vei Tulia Tabua Talei vata kei Livani Seru Vatu, qai gole tiko mai ena tabana ni marama. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai ena siga vinaka nidai kei Nanise Ratu Maiale mai na tabana ni gone. Da na vakabula mada vei Tulia Tabua Talei, ni sa bula vinaka. Na vakalevu sara vaka tale ga kina vei Ilivani Seruratu, ni bula vinaka. Na vakalevu sara tale ga vaka tale ga kina vei Mrs Ratu Maiale, ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka saka. Na vakalevu sara, koya gona vei kemuni na dau vata tiko mai ena siga vinaka nidai, vakanuinui vinaka levu na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena vuku ni nomudou tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Saumi tu, me rawa ni na mai saumi tu kina so na vakatataro, so na nuiqawaqawa, ka vaka sara tale ga kina, levu na gauna e sotavi beka na uqe ni rere ena veika e dau lako curumi tu, baleti ira na luveda, ka vaka sara tale ga kina vei keda mada ga na marama. Taumada na vakanuinui vinaka ena taro vei Tulia Tabua Talei kei Livani Seruvatu ena siga vinaka nidai, na nodatou yasana na marama. Na veika e dau lako curumi me yacova toka mai na gauna oqo, sa dau levu na gauna sa dau mai veitalanoataki tale tiko ga ena iwase ni gauna ni gauna oqo na viri kawakawa. Ka vakabibi ni levu tale na veika qai dau lai yaco kina i muri, e. Mai na gauna mada ga oqo, dau dikeva rawa tiko se cava na vu ni kena dau yaco tiko na veidredre oqo vei ira na noda marama. Vakabibi ena noda itikotiko kei na gaunisala cava dau dikeva toka rawa ni na wali kina na leqa oqo ni nodra dau vakalolomataki, ra dau vakasaurarataki na noda marama. Vinaka, na ka vinaka sara nikua na vuku sara ga ni nodra dau vakalolomataki se vakasaurarataki na marama. Kila ni vuqa sara tiko na veika e rawa ni vakavuna. Dua na nodra, na vuku ga ni veika eda tuberi se da vakabauta. Ena vuku ni veituberi mai na noda veivuvale nei ira na turaga se ira na tagane era kaukauwa mai vei keda na marama. Ka rawa ni vakavuna tiko na duidui ena loma ni vuvale. Me vaka ni ra na vakaraitaka tiko ga na tagane se ira na turaga ni ra kaukauwa mai vei keda na marama. Ka rawa ni ra vakayacora tu eso na vakatulewa kaukauwa beka. Ka rawa ni lai vakavuna na tiko yavavala ena loma ni vuvale. Tiko tale ga na kena veiwaseitaki beka ga na itavi ni marama kei na itavi ni turaga. Kila ni vuqa na gauna keda da kila tiko ga ira na turaga era teitei, era vakarautaka beka na veika me na rawa ni bula kina na vuvale. Keda na marama eda na tiko ga ena loma ni vuvale ka da qaravi tiko ga na cakacaka ena loma ni vale. Ko qori tale ga e rawa ni so na vuna e vakayaco tiko kina tiko vavale baleta ni da sega ni veiwaseitaka vakavinaka na itavi ena loma ni noda vuvale. Dua tale ga na gaunisala ka rawa ni da kaya ni vakavuna tiko na nodra vakalolomataki na marama na duidui ni rawa ka ena loma ni vuvale. Vuqa vei ira na marama, vei keda na marama, eda sa vakanuinui tiko ga vei ira na turaga me vaka ni ra cakacaka. Ka sega soti ni da rawa ka beka na marama. Ka sa da dau vakararavi vakalevu tiko ga vei ira na turaga me rawa ni na vakarautaka vei keda na veika me na bula kina na vuvale. Vaka kina so mada na veika eda dau gadreva. Ka rawa ni vakavuna tiko na noda sega ni duavata beka kina ena so na veivakatulewa ena vuku ni veika eda rawata vakailavo. Kei na kena dau vakataki vakawasoma se vakavuqa na waigaga ni veivakamatenitaki. Qo ka ra kila ni sa yaco tiko vakavuqa ena noda vanua ka rawa ni dua na gaunisala tale ga ka vakavuna tiko kina na kena dau yaco tiko na itovo vakaloloma se veivakasaurarataki vei ira na marama. Na iwali beka ga rawa ni vakamacalataka i ke. Kila ni sa tiko beka na so na veilawa na noda vanua, na kena vaqaqacotaki ga na veilawa sa koto rawa na noda vanua. kena railesuvi ga se dikevi vakawasoma. Me rawa ni bonata ga e so na gaunisala, so beka na veilululu qai toka ena loma ni lawa sara koto qori kei na nodra cakacaka vata ga na veitabana duidui vakamatanitu vaka kina na taudaku ni matanitu. Me rawa ni ra veivuketaka na nodra qaravi na marama. Me vakauasivi na kena laurai tiko ga ni na bibi ni nona bula na marama. Ka ra sotava tiko, vakauasivi ira ra sotava tiko na dredre oqo na nodra veivale se nodra veitikotiko. Keitou vaka kina na kena vakacuru vakawasoma na veivakararamataki. E noda veikoro se noda veitikotiko. Vei ira na lewe ni vanua. Na bibi ni kena nodra laurai vakatautauvata na turaga kei na marama. Oti na kena veiwaseitaki vakavinaka na itavi ena loma ni vuvale. Kena vakayacori tiko ga e so na gaunisala ni nodra rawa ni ra vakavure ilavo kina na marama. Me rawa ni tiko tale ga vei ira na kaukauwa beka me rawa ni ra na vakarautaka ga na veika era gadreva ena loma ni vuvale. Na bula ni vuvale, vaka kina nodra bula isolisoli, na veika vakavuli. Me ra kakua ni vakararavi vakatabakidua tiko ga vei ira na turaga. Ka tiko kina e so na vuli, so na porokaramu ni nodra vukei tiko na marama ena vuku ni cicivaki bisinisi. Me rawa tiko ga ni ra vukei ira ena nodra vakatulewataka tiko se na nodra qarava tiko na nodra veivuvale. Kei na neitou na cakacaka vata tiko ga ni tabana se na ministry kei ira na veisoqosoqo ena taudaku ni matanitu. Na soqosoqo lotu, vaka kina vei ira na liuliu ni vanua kei ira na lewe ni vanua, me rawa ni ra veisautaka wale ga vakalailai na nodra rai. Ni nodra laurai tale ga na marama ni ra dua na, ra rawa ni ra vakaitavi tale ga vakalevu ena vuku ni ka ra veivuke vakalevu ena kena tarai cake e dua na bula ni vuvale se dua na itikotiko. Na voli sara na matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai noda virikawakawa ena yakavi bogi nikua. Tulia, au kila ni daru raica tiko na gauna nikua sa dua na ka na kena sa buroro yani na veidredre eso. Sa yaco me sa sini lai tabonaki. Sa sini tabonaki rawa ena monalivaliva na kena sa laurai matanavotu na nodra vasaurarataki na luveda. Ni vosota, na marama. Sa vaka me da raica sa ka ni qito tale tu, e? Ia da sini da raica kea ni rawa ni kau tani kina na bula. Me yacova mai na gauna oqo e dua na gaunisala totolo e rawa ni da na veitaratara kina se ra na kere veivuke kina na lako curuma oqo se vei ira na dau sotava tu, ira galu vaka tu, e? Ni vukei ira mada na tikina ya. Naka Maria. Naka. Na veitauriliga ga ni veitabana, tabacakacaka eso. Sa tiko e dua na naba ni talevoni. Koya. Ko ra rawa ni qirita na marama. Ni ra lako curuma na dredre qoka. Koya. Dau vunautaki tale tiko ga vakalevu vei keda na naba ni talevoni ka vakatokai toka na kena vakaperitania na helpline, e? Domestic violence helpline. Na kena naba ga na 1560. Naka. 1560. Na talevoni cava ga e rawa ni vakayagataki kina, vakayagataka na marama, e rawa ni ra qirita na naba qoka. Ka sa toka mai kina o ira na dau ni veituberi me ra na vukei ira, veitalanoa vata kei ira na marama. Ka rawa ni vukei ira tale ga, soli vakasala ena dredre ra lako curuma, e? Na naba ni talevoni qoka, ma e tiko na 24/7. Gauna cava ga ra lako curuma kina na dredre qoka na marama, na gone yalewa e Viti, ra qirita na naba ni talevoni qoka, 1560. Kena ibalebale free ya. Free ya. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani. Taura vakavinaka sara toka na naba ni talevoni oya. Sotavi tiko, ko ni guilecava, o raica tiko ni sa lako tiko ga na veigauna, o sotava tiko, sa raica tiko, qo sa sega ni qai ka ni veiwali. Tabaka sara na naba ya, me rawa ni o na vukei. So da qai kidacala ga ni da sa raici iratou ra sa dava matimati tu, e? E vakaloloma sara na tikina ya. Ia, mai na yasana ni, e dua na tikina tale mo ni vakamatatataka. Io, na mataka ga qo ka sega wale ga vei ira lako curuma tiko na dredre. Koya. Kevaka e tiko mada ga ira na nodra itokani. Se ra veitikotiko sikivi tiko qori. Se tiko ga e yasa ni vale. Sa raica toka sa yaco tiko, sa vakayacori tiko na itovo kaukauwa ena dua na vuvale. Ka sega sara ni vinaka toka, sa dodonu me na vukea tale ga, me ra vukei tale ga ira na marama oya ena kena qiriti na naba qoka, 2560. Sega wale ga vei ira na gadreva me ra tuberi, keda tale ga na lewe ni vanua. Ni da sa raica na noda itokani era lako curuma na dredre qoka, da vakayagataka na naba qoka me da qirita na 2560. Cava na noqu itavi? Cava na nona itavi na noqu vuvale, koronivuli, vata kei ira na tiko veimaliwai, vata kei au? Kevaka e lako curumi qo, a cava e dodonu me keitou na cakava? Rawa ni na tarovi kina na gender based violence baleti ira na marama. Naka, sa tiko na noda dui itavi. Na vakauasivi ena loma ni noda veivuvale. Naka. Me vaka tiko ni dau kilai tu na vuvale na imatai ni koronivuli levu, e. Matata. Na noda tuberi ira ga vakavinaka na luveda ena vuku ni itavi duidui e dodonu me ra vakaitavitaki ira kina, kei na ivakarau se na itovo me ra vakaitovotaki ira kina, me rawa ni ra kila tiko ni na bula ni veirokorokovi kei na bula ni veidokai. Ka sega tiko ni tiki ni noda bula se ni bula veimaliwai, na kena dau vakayacori tiko na itovo voravora, e. Ka rawa tale ga ni ke ra dau yaco tiko na veitalanoa vakawasoma ena loma ni noda vuvale. Vei ira na veikoronivuli, ke sa ra, me rawa ni tiki tale tu beka ga ni vuli ena veikoronivuli, kila ni sa dau yaco tiko beka eso na program ena veikoronivuli. Ia, ke gadrevi ga na kena vaqaqacotaki me rawa ni ra tuberi tiko ga na gone ena noda veitovo, na ivakarau, vaka kina na noda dodonu ni tamata yadua. Me rawa ni ra kila tiko ni dodonu e lako vata mai na kena itavi. Naka. Kei na nodra tuberi tale ga na qasenivuli me rawa ni ra raica na veivakatakilakila eso. Kevaka sa na mani yaco tiko eso vei ira na mai na gone, ke mani yaco tiko ena loma ni vuvale. Me rawa ni ra raica na veivakatakilakila eso, ka rawa tale ga ni ra na tu vakarau me ra na walia se me ra na veivuke ena kena nodra tuberi se na wali na veileqa oqori. Ena vei noda veitikotiko se na noda veikoro, na kena vakayacori tiko ga na veivakararamataki kei na nodra tuberi tiko ga na lewe ni vanua, vakauasivi vei ira na veiliutaki ena noda veitikotiko, noda veikoro. Me ra raica tale tiko ga ni marama era tiki ni noda bula ena veisiga ka ra veivuke vakalevu tiko ena kena qaravi tiko na itavi ena loma ni vuvale, kei na veitikotiko, ka dodonu me ra lomani ka ra rokovi ena vuku ni nodra bula ena veisiga. Na vuli sara, matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nidai. Nodra dau vakasaurarataki na marama kei na gone se na nodra dau vakalolomataki. Ratou mai tiko kina na kena ivakalesilesi ena siga vinaka nikua mai na matabose ni marama vata kei na bula raraba. Tulia Tabotalei vata kei Livani Seruvatu mai na tabana ni marama kei Nanise Ratumayale mai na tabana ni gone ena siga vinaka nidai. Mrs Ratumayale, a kila ni dua na tikina oqo e yaco vakalevu sara tale tiko ga na veimaliwai baleti ira na luveda. Vakauasivi, ni biuta mada na kena duidui. Oqo au kila ni na sega tiko beka ni matata na so na gauna. Dau tiko ga na kena, na dredre ni nomu rawa ni na veivakatavulici. E tiko na kena, na veivakasaurarataki. Biuta mada na, ni vakamacalataka mada na buli. Ko ra kila rabailevu tu na luveda kei na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu. Au na gadreva meu na sauma na taro ena nona vakanananu e dua na isolisoli ena vuku ni veivakalolomataki se na ivalavala tovo kaukauwa. Na nona vakanananu e dua na gone e dua e vakasaurarataki ka mani yaco na mavoa, na veivakamavoataki, na veiru. Na veivakasaurarataki vua e dua na gone ena nona gadreva e dua me rawata na lomana. Na veivakaduiduitaki. Rawa ni yavu tiko ena draki ni bula, ni rawa ka vakavuvale, vakavuli, na nona bula veimaliwai, na kena irairai, na nona ituvaki, na kena vakacacani, na veiyau, se iyaya, se na iyaya ena itikotiko. Sa i koya tiko oqo na nodra vakanananu o ira na isolisoli ena vuku ni vakanananu ni veivakalolomataki. Matata vinaka na kena oya vei kemuni na itubutubu kei na dau ni veisusu. Au kila e dua na tikina bibi da dau kaya tu na veika e tekivu mai Jerusalemi, e? Da raica toka ya ni so na gauna mai vale, kedaru qai sega tu ni kila ni o kedaru tekivuna sara ga na veivakalolomataki baleti ira na luvedaru. E rawa ni nodaru isolisoli ga, se rawa ni daru qai mai semata ga na veisusu. E so na veika qai dau lasika cake kei na veika e vakaraitaka toka o Miss Ratu Maiale, ni levu na vuna e rawa ni basika kina ena vakanananu ni gone ka rogoci tiko ena yakavi bogi vinaka edaidai. Cava e so na veika e rawa ni na dau vakaraitaki ni veivaqasini qo, vakabibi qai dau yaco kina vei ira na gone, kina kena sa toso cake sara tale tiko ga ena noda vanua ena gauna nikua. Qo e so na tikina e sega toka mada ga ni matata veitata vata kei nana. Baleta e dodonu me na dau vakamacalataki rawa mai na gauna e dau yaco kina kei na gauna rau sega ni dau tiko kina, qai dau lai basika ya. Levu era qai dau kaya tu, sega, au sega ni vakavulici koya mai kina. Na itubutubu e sega ni vakavulica mai me ta na tikina ya. Ia e so na yasana e dodonu me daru na matata tiko. O kedaru me daru na solia rawa tiko, indicate-taka rawa tiko vei koya na veika ena rawa ni sotavi, i vei koya e sega ni dodonu vakalawa, koya e rawa ni lai yaco kina na leqa ya ni veivaqaseni se ra dau lai yaco kina i koronivuli vei ira na nodra itokani. Vinaka vakalevu. E so na ivakatakilakila e rawa ni na vakaraitaki ni sa yaco tiko na leqa vei ira na luveda ena loma ni vale, ke duidui na vakarau ni nona ciqociqo ni yaco e dua na draki veisau. Ke gone dau loloma, gone dau vakarorogo, ka gauna yaco kina na veisau, sa veisau tale ga na nona draki ni tovo ni bula, sa cudrucudru, sa sega ni dau vosa vakalevu, sa dau rere. Levu na gauna sa vakacacana na veiyaya me vakaraitaka kina na nona sega ni taleitaka na ka e yaco tiko ena loma ni koronivuli. Na gone sa na rere na gole i koronivuli. Ke sa gole i koronivuli, sa na muria tale e dua na gaunisala tani me rawa ni lavea kina na veivakalolomataki se o koya ena rawa ni vakayacora tiko na bula ni veivakasaurarataki. A lutu nona ka ni vuli. Vuqa na gauna eda mai totogitaki ira na luveda na cava e veisau kina e so na itovo vaka ya. De rairai e dusidusi tiko ni so na ka e lako curuma tiko na luveda. Dua sa kilai tiko ni gole tiko i koronivuli, ia e sega ni mani yaco i koronivuli, baleta ni sa rerevaka tiko o koya ni lai vakasaurarataki i loma ni koronivuli. So na gauna eda na qai raici ira na luveda sa tiko e so na mamavoavoa. Levu na kisi basika tiko, keitou qarava tiko na nodra kauwai tiko mai na veikoronivuli ni basika tiko o ira na gone era mamavoavoa, era tavatavana na ligadra. Ia ni gauna qai dau yaco kina me dau kauwaitaki kina na nona gagadre, qai dau basika. So na ni sega ni dau kauwaitaki na nona gagadre mai vei loma ni vale se o koya e qaravi koya tiko. Se koya tiko ya e so na vakatakilakila ke lako curuma tiko na luveda na veivakalolomataki se veivakasaurarataki. Mrs Ratu Maiale, ke ena rawa beka ni daru na kaya ni na dredre mai vei rau o ta vata kei na rawa ni vakasucuma qo? E rawa. E levu tiko na yavu e rawa ni yaco kina na veitovo vulagi oqo. Au kaya tiko ni tovo vulagi. Baleta na gone me da dau, e vuqa na gauna era cavuti tu era isolisoli. Kena ibalebale e sega ni noda. A isolisoli mai vua na Kalou, e veivakacokenakitaka na Kalou na nona bulia e dua na isolisoli me itovo vata kei koya ka me ucui koya. Se koya tiko ya na nona na nona kilai koya, na nona original identity e dua na tamata tabu saka yani. Ia na itovo oya, na gauna mai yaco kina na duidui ni veisau ni tovo ni draki ni bula ena loma ni matavuvale, se na itikotiko, se na vanua e bula veimaliwai kina na gone, e yaco na veisau ena nona bula na gone. Ena rawa ni kauwaitaki kina na nona taqomaki, na nona maroroi. E dau basika eso na itovo vaka oqo vei ira na luveda ena gaunisala mera taqomaki ira kina. Ka ni rarawa, vuqa na gauna ni dau basika na veitovo vulagi vei ira na luveda, eda qai dau kaya ni ra gone ca. Na nomuni dau ni veiqaravi ena tabana ni gone, ni gauna keitou dau qarava kina na kisi ni gone, vakabibi vei ira na kisi ni tovo. Dau vakananumi keitou tu e dua na mala ni vosa, dau kaya tu, every behavior tells a story. Nona itovo e dua na isolisoli, e tukuna tiko e dua na itukutuku vunitaki. Ka keitou qai dau vakacakulea se i vei na leqa, se i vei na vanua e basika tiko kina na dredre. Koya na gaunisala ni keitou dau veisemati ena itikotiko, ena loma ni matavuvale, ena loma ni koronivuli, vua na isolisoli me vaqaqacotaki ni sa noda itavi taucoko meda kauwaitaki ira na isolisoli me rawa ni ra bulabula vinaka vakayalo ka vakayago tale ga. Na vakalevu sara, Mrs Ratu Maiale, nomudou raica toka mai na nomudou tabana ni veiqaravi mai na veigauna sa oti. Kena sa tubu tiko ga na cava qo, na nodra dau vausarurataki kei na nodra vaqaseni na luveda. E dina sara. Nomuni vakatautauvatataka toka. E sa levu sara na kisi ni veisau ni draki ni bula, ni tovo e basika tiko ena valenivolavola. E 68 na pasede, niu taura vakacaca ena vakasokomuni tukutuku ena 2022, e levu duadua na nodra sega ni kauwaitaki na luveda. E levu tu na veimataqali veivakalolomataki eda rawa ni kauwai kina. Ia e dua vei ira ko e sa kauwai tiko kina na tabana ni gone vata kei ira na veitabana era veiqaravi ena vukudra na luveda ena loma ni matanitu, ena taudaku ni matanitu. Sa i koya na kena sa sega ni kauwaitaki ira tiko na gone. Ni gauna e sega ni yaco kina na veikauwaitaki me maucokona, me taucoko na nona qaravi e dua na isolisoli, eda na namaka ni na vua eso na bula ni biliraki, so na itovo ena basika, eda qai dau lomatarotaro. Ka sa ka bibi kina baleta na draki veisau eda sa tiko kina oqo, dodonu meda sa yadrayadravaki. Na leqa sa tu oqo, e sa ka ni sa vakidacala. Ia e sega ni dua dodonu me kidacala kina. Baleta o ira na gone era sa rawa ni tarai vuravura ena veitalevoni veikauyaki. Ko e so na veitukutuku vunitaki, so na veika e tabu ni ra raica. Sa soli tiko na talevoni veikauyaki me itina se itubutubu se dauniveisusu tiko ena vuqa na gauna. Ka sa lako tiko kina na veivakatavulici kei na itovo, itovo. Ka sa ka bibi kina meda yadrayadravaki. Baleta na veikisi sa lako tiko mai qo e sega wale ga ni nodratou tabana o ira na veitabana era kovuti vakalawa tiko ena Child Welfare Act, o ira na tabana ni bula, tabana ni vuli, vei iratou na tabana ni ovisa. Au vakavinavinaka ni ratou tiko na tabana ni marama kei na veitabana ena taudaku ni matanitu, na tabana ni veivakacakacakataki, na neimami sasaga meda teiteivaki me rawa ni ra cavu isausau na noda kawa ni mataka. Ia ena sega ni na rawa ni na maucokona ke luluqa tiko mai vale. Ke sega ni da yadrayadravaki. Baleta mai vale e tekivu kece kina na veika kece me vaka rau sa cauraka tiko na noqu itokani. E tiko kina na qasenivuli taumada. E tiko kina na vuniwai taumada. E tiko kina na bete taumada. E tiko kina na veitutu bibi kece. e tiko ena loma ni vale, ka dodonu me vakayagoyago, vaqaqacotaka na nona susu na gone. Ni gauna qai gole mai kina me mai tosoya na nona vuli ka, sa dodonu me taucoko tiko mai na nona bula ni vakavakarau kei na nona itovo. Na vakalevu sara, Mrs Ratumaiyale, mai na tabana ni gone, mai noda vulagi tiko ena yakavi bogi nikua, vaka tale ga kei na Tulia Tubatalei, e Livani Seruvatu, mai na tabana ni marama. Kua ni guilecava, kua tale ga ni gole tani, dua mada noda cegu lekaleka ena yakavi bogi nikua, nodra dau vakasaurarataki na marama vata kei na gone, se na nodra dau vakalolomataki. Sema tiko mai na nodaru iwase ni gauna oqo ni Viri Kawakawa ena Viti FM. Ia sa dina na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na noda iwase ni gauna ni veikawakawa ena sigalevu vinaka edaidai, sa na yakavi bogi edaidai. Koya gona sa vakanuinui vinaka tiko kina vei kemuni na duavata tale tiko ga mai, vakamuria tiko mai. Kua ni guilecava kevaka o nanuma se o vinakata mo na vakatataro, rawa ni na duavata tale tiko ga mai kina ena yakavi bogi nikua, ka rawa ni ratou na qai tarogi tiko kina na nodatou vulagi, na nodatou gone marama ratou tiko vata kei kedatou ena bogi nikua. Mai na tabana ni marama, kakua tale ga ni guilecava vei kemuni na sema tiko mai na live stream. Levu na vakavinavinaka, vakabula tale ga vei Livani, vakavinavinaka vakalevu sara na vuku ni kena vakamatatataki mai. Vata kei na ivakamacala levu era vakaraitaka tiko mai. Mr Vosadrau, vinaka vakalevu sara tale ga na duavata tiko mai. Salaseini Donu, vinaka vakalevu sara tale ga na duavata tiko mai ena siga vinaka nikua. O, na stage va mai Cunningham, Salote, vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai ena yakavi bogi nikua. Vakavinavinakataki vakalevu, matata vinaka na nodratou vakamacala na marama. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi bogi nikua, da na duavata tale tiko ga yani na noda iotioti toka ni vica na miniti qo, sa vo toka e 16 na miniti me mai cava tale ga na noda veikawakawa ena yakavi bogi nikua. Era mai noda vulagi tiko kina Tulia Tabuatalei kei Livani Seruvatu mai na tabana ni marama, vaka tale ga kina Mrs Nanisera Tamayale mai na tabana ni gone. Na dua tale ga na tikina, Livani Seruvatu, ena rawa beka ni datou na kaya ni dravudravua vata kei na sega ni cakacaka ena noda vanua, ena rawa ni, it can be a contributing factor to na nodatou vakasaurarataki, vakalolomataki na marama? Me vaka ga au sa vakamacala tiko kina na matai ni gauna, e? Vinaka. Oqo e dua tale ga na gaunisala beka ka rawa ni vakavuna tiko na kena dau vakayacori na tovoravora vei ira na marama kei ira na gone, na duidui ga ni rawa ka ena loma ni vuvale. Vuqa vei ira na marama ke ra tiko beka ga, vuqa vei ira na marama ke ra tiko beka ga i vale, sega ni ravi vakalevu tiko vua na turaga o tidra ena vuku ni kena qaravi tiko na bula ni vuvale. Oqo e rawa ni dua na gaunisala ni kena dau vakayacori tiko na itovoravora. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu, Mrs Tabuatalei, e cava e rawa ni nomuni itukutuku vei ira na sarasara toka mai na bogi vinaka nikua, vakabibi sara tale ga vei ira na vakarorogo toka mai ena siga vinaka edaidai, ka vakabibi ena vuku ni vei ira sara tale ga na lako curuma tale tiko ga na draki ni bula oqo, e? Vakauasivi na cava e nona itavi, ka vakabibi sara tale ga me baleta na tikina oqo. Se so era sa dau kila tiko beka ni ra sa, o ira na nodra itokani, se o ira na tiko veitikivi, era sa dau sotava tiko na draki oqo, na draki ni bula oqo. Koya gona cava na nomuni itukutuku me baleta na tikina ya ena nodratou vakasaurarataki, vakalolomataki na noda marama? Vinaka, vei kedaru ga daru lako curuma tiko na dredre oqo. Vinaka. Vakalolomataki, se daru bula dredre tiko. Vinaka. Se daru vakalolomataki tiko na nodaru itikotiko. E bibi me daru kila se na nodaru loma ni vuvale ni sega ni o iko ga lako curuma tiko qori. Se you are not alone. Vinaka. E nomu dodonu mo bula galala mai na rere, vinaka, mo bula galala mai na veivakalolomataki, se na veivakamavoataki. Vinaka. E dodonu me daru kila ni tiko na veivuke. Sa tiko na veivuke, vinaka, na loma ni veituberi, ena, me na rawa ni tuberi kedaru se na vakasalataki kedaru. Vinaka. E tiko tale ga na vanua ko na rawa ni lai tiko vakatawa tu kina. Vakabibi kevaka iko sa na via lako tani mai va na loma ni vuvale. So na vei keda na marama, e dau sega ni rawa ni da na lako tani mai va na dredre qoka, ni sega ni dua na vanua me da na gole kina, e? Maroroi kina. Se da na dro veivale, se vei ira na wekada, se vei ira na noda itokani, sa kila tale tu ga o koya e vakararawataki kedaru tiko na vanua daru na rawa ni cici kina. Na veivuke sa toka qoka, E tiko tale ga na vanua iko na rawa ni lai maroroi kina. Mo toka vakatawa kina, ka tu kina na veivuke ni vakalawa, vakasala vakalawa. Tiko tale ga kina ira era sa vuli mera dau ni veituberi, se na counselling service. Ka tiko tale ga kina na veiqaravi ni vale ni bula. Se na veiqaravi vakavuniwai. Kevaka ni o mani mavoa, se, io, ko na gadreva na veivuke vakavuniwai, sa tiko tale ga ena mo na vukei kina. So, na nomu na lako tani mai, se na nomu na kerea na veivuke, e sega ni bula malumalumu. Se, e sega ni vakaraitaki ni o iko malumalumu. Ena nomu na kalawa mai, mo na gadreva, mo na vukei ena veika o lako curuma tiko. Na loma ni nomu vuvale, ia e dua na kaukauwa. Keitou dau vakavinavinakataki ira, ira na dau lako tani mai mera sa mai vakaraitaka ni veika oqo era sa lako curuma mai. Dau qai kaya rawa ni so era sa vakayabaki. So era se ka lalai na gone. Sa dau waraka ga mera sa lai ka lelevu, mera sa rawati ira, sa ra na qai lako mai me kerea na veivuke, mera rawa ni lako tani mai vua na bula era bula toka, bula toka kina ena vica na veiyabaki sa oti. Na tiko tale ga na ko sa vakaraitaka oti na naba ni talevoni ya. Na 1560. 24 na aua, vitu na siga, e sa tu kina me qaravi keda vakatabakidua na marama ena yakavi nikua. Naka. Dau levu na gauna da dau kaya toka vakabibi vei keda na iTaukei, biuti rau oqori na nodrau ga. Na gauna e dau yaco kina, e? Ni veivakasalataki mada, veivakararamataki mada na tikina vei ira na sarasara toka mai, era vakarorogo toka mai na yakavi nikua. Ia, sa dodonu meda dau veivuke. Naka. Ko ni yaco na leqa, meda na qai vakaraitaka tu na noda lolosi. Meda qai tukuna tu so na vosavosa, na ivosa na meda vakalomavinakataki kina na vuvale oya. Ni se tiko na icegu ni bula, se tiko na ni da raica sa sotavi tiko na dredre. Ni o keda tale ga na iTaukei keda dau veirairaici. Naka. Dodonu meda sa na kauwaitaka, meda vukea na vuvale oya. Me rawa ni ko ni yaco tiko na itovo ni nodra vakalolomataki tiko, se na nodra vakararawataki tiko na marama ena loma ni nona vuvale. Cava na nomudou rai me baleta na tabu? Ko na noda ivakarau na iTaukei. Qo tale ga e dua na tikina e dau raica ni e rawa tale ga ni vakadredretaka. It can be a contributing factor to. Naka, e rawa tale ga ni dua na tiki ni kena ni vakadredretaka tiko na nodra kalawa mai na marama mera kerea na veivuke. Vakauasivi ni da bula veimaliwai tiko na dua na itikotiko. Ka rarai tiko na vuvale, rarai tiko na lewe ni noda itikotiko. Naka. Ka da dau kilai tu ga ni keda na marama eda sega ni dau soli vei keda na galala meda vakaraitaka na noda nanuma se meda vosa ena loma ni noda veitikotiko. Oqo e so na gauna ka rawa tale tu ga ni vakadredretaka na noda kalawa mai na marama. Naka. Meda kerea na veivuke. Ka rawa ni vakavakauleqa tiko vei keda ena noda veitikotiko. Naka. Mrs Ratu Maiale, ena loma ni vuvale vakaturaga, noqu itavi vakabibi me na rawa niu na vukea kina na gone qo me na tubu ka rawa sara tale ga ni na veisautaka kevaka e mani sotava na nona ivakarau, vakabibi na nona bula na veisiga. Cava e dodonu me noqu itavi? Vukei keirau mada na vakarorogo tiko ena yakavi bogi nikua, keirau sarasara tale toka ga. Vinaka vakalevu. O ira na isolisoli ena gauna yaco kina na veibula veisau, draki veisau ena loma ni matavuvale, vinaka se ca, era na duri galugalu tiko ga. Era na vakarorogo tiko. Taura mada vakacaca, mai yaco na veitawasei. Rau mai veileqaleqati na itubutubu. Sa rau dui kauta na nodrau mua. E guilecavi tiko na isolisoli tale ga e gadrevi me rogo na domona. Levu na leqa mai basika tiko ni mai lecavi na itavi. Ni mai vakatabakidua na qaravi tavi. Ni sa mai biligi na nodra kauwaitaki na isolisoli. Au vinakata, keitou vinakata na nomuni dau ni veiqaravi ena tabana ni gone me vakabibitaki o ira oqo na iyau. Vuqa na gauna sa bibi vei keda na noda kauwaitaka na iyau ena taudaku. Ka da guilecava tiko na iyau levu duadua sa ira na luveda. Na teiteivaki cava eda na cakava tiko? Na rai cava ena rai tiko kina na gone? Ira na gone era dau veitalanoa. Era dau veidutaitaka na rawa ka. Ka sa ka bibi kina meda vakananumi tiko meda kila na noda itavi. Na gauna talei vakamatavuvale era gadreva na gone me dua na gauna mera rogoci, mera vakavinavinakataki. Vuqa na kisi dau basika, a laurai ni gauna dau mai tarogi kina me rogoci na kauwai ni gone ni yaco na bula ni veivakalolomataki. Vuqa na gauna ra kaya, au sa talai tu ga. Vakauasivi vei ira na gone biliraki. Era lai susu vakararavi. Sa biligi na itavi vakaitubutubu dau ni veisusu, ka sa cola voli na gone, sa kauta laivi na nona itovo me taleitaka, me marautaka ni se isolisoli tiko. Sa ka bibi na noda yadrava na noda itavi. Ke ka basu na bai, ena tubu mai na itovo vulagi. Keda sega ni kila le cava na noda itavi, keda sa biliga na noda itavi, da na waraka namaka ena laurai ena itovo veisau vei ira na luveda. Mai na koronivuli, Mrs Ratu Maiale, cava e nona itavi na gonevuli, vakabibi koronivuli, na nona sa raica toka o koya eso na veisau oya vua na nona itokani, na nona friend, ni sa veisau, so na veisau ni nona ivakarau, me rawa ni na tarova tiko kina eso na itovo oqo ni basika. Ia, eda vakavinavinaka ni taucoko tu na nona kauwaitaki e dua na isolisoli, na nona biubiu mai vale, na koronivuli ni veivakarautaki, e tiko na veitiki ni lawa eso e kovuti tiko kina na nodra taqomaki na isolisoli. Child Protection Policy ena loma ni veikoronivuli, na Behavioural Management Policy, ko vakaveivakayaloqaqataki tiko vei ira na isolisoli ena yakavi nikua. De o iko e dua vakarorogo tiko mai, o lako curuma tiko na bula ni veivakalolomataki. Kerekere mo kua ni o galu. E tiko ira na qasenivuli era sa taura tiko na itutu vakaitubutubu, dau ni veisusu, mera maroroi iko. E tiko tale ga na veitabana eso, tiko na tabana ni gone, tiko volekata oqori, tiko na tabana tale vakamatanitu. Kauta kina na nomuni gagadre. Ke sa dredre ni o raica e dua mo vakasalataki koya, e tiko tale ga na Child Helpline. 1325. Ena vakarorogo tiko mai o koya e kila tiko ni ko bibi ka uasivi me rogoca na nomu kauwai. Na nomudou policy ena tabacakacaka, so na nomudou initiative me baleta na tikina oqo ni dau raica toka na kena kau yani so na tikina oqo baleti ira na luveda, ka vakabibi e cava na nomudou rai na kena eso na tikina e rawa ni vakaukauwataki tale me ra maroroi toka ga kina na luveda. Taumada au vakavinavinaka ni na tabana ni gone se qai mai sucu toka ga ena yabaki rua sa oti. A vakarurugi voli tiko ga mai ena tabana ni bula raraba. Da vakavinavinaka na matanitu ena nona kauwaitaka na nodra bibi na isolisoli ka sa mai duri e dua na tabana me rilova ka raica na kena kauwaitaki ni lawa ni nodra taqomaki na gone, dina tale ga ke ra cala vakalalawa ena nodra tuberi, baleta ni ra isausau bibi tiko ni siga ni mataka vei keda. Ia e sa tiko na lawa, da vakavinavinaka ni sa mai pasitaki na lawa me baleta na nodra taqomaki na isolisoli, Child Care Protection Act. A mai veisosomitaki tiko oqo va na Juvenile Act, ka rau sa mai tawasei rua tiko kina e rua na tiki ni lawa sa mai pasitaki tiko. Na Child Care Protection Act vata kei na Child Justice Act. Da vavinavinaka, sa mai pasitaki tale ga na Child Safeguarding Policy. Oqo na lawa tu me na vaqaqacotaka, me na vakabulabulataka na veitabana taucoko, na gaunisala me na taqomaki, me na kauwaitaki na gone ni gole yani ena nomu tiki ni veiqaravi. Ka da vavinavinaka tiko ni sa toso tiko na kena vakarabailevutaki tiko ni noda solesolevaka na nodra taqomaki na isolisoli. E tiko tale ga na veikomiti, e tiko na National Child Council, me baleta na nodra dabe na veiliuliu ni veitabana vakamatanitu me ra raica na veilawa tu eso me rawa ni vaqaqacotaki na nodra kauwaitaki tiko na nodra taqomaki na isolisoli. Ka vaka tale ga ena veitabana lalai ena neimami dui district. Ena yasai Viti taucoko. E tiko na interagency committee ka ra lewena tiko na veitabana ena nodra bosebose ka tiko e rawa vakacava e veiso na gaunisala me da rawa ni da vaqaqacotaka, me da vukea na dredre ni nodra veisau tiko ni nodra itovo ira na luveda. Ka sa vakawasoma tale tiko ga na kena dau gadrevi me da vakayaloqaqataki na veitikotiko. Ke sa laurai ni tiko na gagadre, sa laurai tiko e levu na itovo veisau vei ira na luveda, keitou vakamamasu. Gole yani na kerekere ni neitou tabana, me da veivakararamataki, me da veitalanoa se gaunisala cava me da solevaka kina me rawa ni ra kauwaitaki na nodra itovo me ra itovo vinaka o ira na luveda. Rawa ni daru na cakava vakacava, vakabibi na gaunisala ni noda veitalanoa? Kila qo e dua na tikina au a sa qai taroga oti ga na tabana ni marama na Tabo. Vosa ga o Ta, o Na, au sa na vakarorogo. Donu se cala, ia na veitalanoa ya ko na lomadola ya, levu na gauna dau sega toka vei keda na iTaukei. Vei na vanua rawa ni lako mai kina oya o gone vei tata vata kei nana, vaka tale ga kina vei qasenivuli se nona iliuliu mai na nona koronivuli. Ka me na qai kuria ga na kena iotioti na nomuni, na veika ga o ni veivakaraitaka vei ira na itubutubu kei na dau ni veisusu vata kei ira na veiliutaki, na itikotiko mai dela ni yavu se ra na veiliutaki ena veivanua eso eda tiko veimaliwai kina, Mrs Ratu Maiyale. Vinaka vakalevu. Au kila e levu na gauna e ka tabu ena noda itovo vakaitaukei me ra dau vosa na luveda. Keitou gadreva me keitou veivakayaloqaqataki ena yakavi nikua. Kerea na gauna talei vakamatavuvale. Me dau soli na gauna talei vakamatavuvale ena gauna oqo. Vakatara na gauna mo rogoca na luvemu. Vakatara na gauna me vakaraitaka na nona kauwai, na nona gagadre. Taura na gauna mo vakavinavinakataki koya. Taura na gauna mo vakayaloqaqataki koya. Dou masu vata, dou kana vata. Ena rairai e malumalumu na kena rairai, ia vua na gone, qori e dua na itukutuku levu. E mauica kina na gone me taucoko na nona bula. Baleta ni kila tiko o koya, o yau kauwaitaki tiko. Vaka kina ena veitikotiko. Vuqa na gauna me vaka rau a sa wasea tiko na wekaqu, ni dau yaco na leqa, dau tukutuku wasoma e dau rogo tu, qori na nodrau bisinisi. Laiva me rau walia na nodrau leqa. Au kila vei keda na iTaukei ni qele, ni taukei ni vanua. Eda kaya tiko sa ira oqo na noda isausau vou. Ka sa gadrevi na noda solesolevaki. Da vavinavinaka ni taucoko na noda itovo ni veikauwaitaki vakaitaukei. Vavei ke me tekivu yani ki Jerusalemi ena noda loma ni vale na noda solevaka na gone. Ni gauna e kauwaitaki kina, ni gauna e duri kina e dua na isolisoli, ni yaco vua e dua na leqa, na matai ni vanua ena rai kina, ena kerea kina o koya na veivuke, o rau na nona itubutubu kei na nona matavuvale. Vinaka. Vaevei ke sa luluqa oya? Sa kabasu na matai ni bai. Na karua ni vanua ena vakasaqara kina o koya na nona maroroi vei ira na nona lewe ni matavuvale veiwekani. Ke sa vaka oya mai na rai, sega ni neitou bisinisi. Sa kabasu na karua ni bai. Ena gole na gone, ena vakasaqara na kerekere ena tabana ni lotu, ena loma ni koro, se loma ni nona itikotiko e susugi tiko kina, vei ira e kila o koya, other trusted adult, vasuti au ni na cavuta tiko vakaperitania. Koya au vakabauta. Ira na tamata au vakabauta. Ka qai luluqa. Se iotioti ni veivuke se i koya na matanitu. Ni gauna sa dau yaco mai kina na veivuke, keitou na lesuva lesu tale. Me vaqaqacotaki, me veivakananumi, e tiko na nodaru itavi. Beta me rawa ni kau lesu tale na gone ya, me lai dabe ena nona itikotiko. Ni o koya e taqomaki tiko. Kau sa kerekere saka tiko ena vukuna na vunivola tudei, na marama minisita, na director, na iliuliu. Sa kena gauna. Me da kakua ni da moce. Vei kemuni na itubutubu turaga, dua na itavi bibi e vacolata na Kalou vei kemuni, se kemuni na iliuliu. Ena vavinavinaka ni na veisau na rai, e sega wale ga ni liuliu ni matavuvale. Ena gadreva na gone me na vatasuasuataki, ena liu o tama ena vakacabo isoro na mataka lailai. Ena liu o tama ena bula savasava. Ena liu o tama ena bula ni varautaki ni kakana. Kei na veika kece tale eso me na qai vakayagoyagotaka ga o tina na veiqaravi, sa na qai rawa ni buli me da kaya a matavuvale maramarau, a koro mamarau, na matanitu e mamarau. Na vakalevu sara Nanise Ratumaiyale mai na tabana ni gone, Tulia Tabotalei kei Levani Seruvatu mai na tabana ni marama. Nodra dau vakasaurarataki na marama kei na gone, se na nodra dau vakalolomataki mai na tabana ni marama kei na veiqaravi raraba. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai ratou mai noda vulagi tiko ena yakavi bogi nikua. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na gone marama ena nomudou gauna, me baleta na noda iwase ni gauna oqo ni viri kawakawa. Mai na dua na gauna ni dou na gadrevi tale me na mai tomana. Au kila ni rabailevu, rabailevu ka gadrevi vakabibi na veivakararamataki. Sa tu na vakanuinui ni rawa me tou na qai mai veitalanoa tale tiko ena iwase ni gauna oqo na viri kawakawa. Nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM.